Facebook 10 salor tengayo hamor thik age. Mattor Facebook-e igildi hoyekkan je update anni, seni judi hobor no pode oi, tomar Facebook-o ID bot issue do ebo yo ebo, doge no ole Facebook-o ID bo yo jei paregoi. To ecche Facebook-e je nuo update-tani anne, se update-tanit loi hoda batta obo somar lok. Hub monojog di suni thakko, judi se bhuluni gorode oi, sale toma Facebook ID bo yo arei paro. Tenga hamana do durer hoda. To pottom olode spamming content. Ikkunu ar spamming content-ot Facebook-e map no dibo. Hamakkai judi dhori paide oi, issue do thebo yo thebo, magana doge no ole se loge toma ID bo yo ekkore bondo oi jei pare. Facebook-e hi hor? Facebook-e hotte ikkunu ek dokke content judi 100-tan detect guri pare, sale siguno ugure action lobo. Te se ek dokke 100-tan content-o mai ekjon baji jei pare, jibe nahi pottom video an upload gocche. To senotte hub sabdan somar lok, parle original content-o ugure ham goro. Ikkunu ar hintu Facebook-e magana irit no dibo ji. Issue do free gurinei pebayo loge, se loge toma ID bo yo block oi pare. Te ekku di number update jin. Ami salagi gurinei je engagement ho, reach ho, views ho, ba followers ho, star o ho, ami magamagi gurinei je loi ba star otte post guri, sedokke dhoronor judi activity dhori paide oi, Facebook-e hotte ikkunu kotur action nibo se ugure. To senotte sabdan somar lok, Facebook-or guideline-o baire jeinei je na tumi follower otte hono hissu guriba, na tumi engagement otte hono hissu guriba, na hono reach barebatte bibinno kittim upai obolombon guriba, seni sedokke no goccho somar lok. Sedokke judi gorode oi, judi Facebook-e detect guri parede oi, sale Facebook-e tomar ID porjonto bondo guri di pare. To Facebook-or arekkan update olode tin number update-tan, sen olode somar lok caption ebong hashtag-o ugure. Agettun dhori do hobor po, tomar content-an je related, se related caption-ano puribo. Te tar poreyo onek manje bibinno dhoronor caption legon, hittey ui manjottun monot pore ba caption legile manuchchune jahate content-an san para. Hintu actually content-an olode onno type-or. To sedokke ar no solibo somar lok. Sedokkeyo judi dhori paide oi, Facebook-e kotur action nejebo. Te se loge otte hashtag. Hashtag-o somar lok, jigune do hobor po sigune do no goro, ek dagiye degonge lamba ladi gelle guri hashtag use goron, jigun nahi tarar se content-anor related-o noi. To sedokke judi hashtag bebohar gorode oi, sokkeyo somar lok ikkunu Facebook-e hotte korakori gocche, sini do dhoribo. To Facebook-or arekkan update olode oi comment-or ugure. Jemen je hono jone ekkan post gorle ami sot jeinei je comment guri oi, ba ami post gorle manuchchune ene comment goron de. Mattor ek dagi comment goronde ole oi se comment-anir hono thai thigana thik no thai. Post-an doge no ole ek dokke post, ar manje ene comment goron didi ar ek dokke. To somar lok ikkunu sedokke gurinei comment-o guri no pariba. Sedokke judi aje baje comment gorode oi, sigunoreyo sasti dibo Facebook-e. To Facebook-or aro ekkan last je update-tan, sen olode fake ID ugure. Tomaro judi somar lok sedokke fake Facebook ID thaide oi, age bage oi sigun bad do, sigunot ham no goccho. Facebook-e je hono somoy sigun urei pelei di pare, delete guri di pare. To ei hoi ekkan olode Facebook-or nuo update somar lok, tumi ei hodagani monot ragenei soliba. Aja gorong judi ei jinisseni beinei bej olode oi, hono somossa no obo tomaro. Te ecche ar somar lok screen video no banelung. Screen video banele video bo otirikto lamba obo, senotte tomare proman sumutto degei no pallung. Aja gorong jigune jano sigune check gorle peba Facebook-or je nuo update-tani ecche, se update-tani olode iyeni oi somar lok. To iyeni madat ragenei rage ham goro, dole dale nijosso original content oi ham goro somar lok. Obo somar lok ecchettei, bekkune gom thakko, aja gorong ecche video bo hub guno lagibo. Judi mone goro upokari de oi, ekkena parjar gocchon nijo song somajje maide somar lok. Oye thik age, bekkune gom thago, ju ju.